Hta Tokyo Jinghpaw Wunpawng Buga Ga Lup Hpung a nawku hpawng hpe hpawng hpang wa saga, anhte yawng myit masin langai hte sha nawku hpawng hpang wa ga. Shawng nnan Chyum laika langai hti na nngai. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 95 daw kaji 1 kaw na 3. Wa marit, Yehowa hpe garu ga, anhte hpe hkye hkrang la ai lunghkrung kaw kabu gara jahtau ga, chyeju dum let shi a man de anhte shang ga, mahkawn mangoi ga hte shi hpe e kabu gara jahtau ga, kaning rai nme law, Yehowa gaw Karai wa kaba hte Hpara ni mahkra a ntsa e hkawhkam kaba rai nga ai. Mahte a laika daw kaba 13 daw kaji 18 kaw na 23. Dai rai nna, dai nli gat ai ga shadawng hpe madat la mu, ding dan lam hpe na ninglen n chye la yang gaw, dai n hkru ai wa sa du nna, shi a hta gat ai nli hpe shaw la kau wu ai. Dai gaw lam makau e gat ai nli hpe rai nga ai. Lungrawt hta gat ai nli a lam gaw, dai ga hpe na nna, shaloi jang kabu gara ai myit hte hta la wu timung, hkraw hta e ru n jung ai majaw, ladaw mi sha nga nga nhtawm, dai mungga a majaw ru tsang ai hte zingri zingrat hkrum jang, myit kataw re ai wa rai nga ai. Ju hpun hta gat ai nli a lam gaw, dai ga hpe na la timung, ndai prat nna asi sutgan gaw, dai mungga hpe lim kau nna, asi n si lu ai wa hpe rai nga ai. Ga kaja hta gat ai nli a lam chyawm gaw, dai ga hpe na la nna, hta la lu ai hte, kaja wa teng teng asi si nna, 200, 260, 230 jat wa ai wa hpe rai nga ai, ngu wu ai. Ya aten kaw na, dai ni anhte hpe ga kaja hta gat ai nli ngu ai mungga hpe, anhte hpung up sara kaba rai nga ai Reverend Doctor Lasuk Dau Hkawng kaw na mungga htawn na aten re. Tsaw htum ai Karai Kasang a nga u ga law. Dai ni tsawra ai nu wa hpung masha Jinghpaw yawng hte hte bai hkrum tsup lu majaw mung chyeju dum ai. Buga shara shagu de na du sa ai kanu kawa ni yawng hte hpe mung Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta e hkap tau hkalum la hku re. Tokyo de e du ang shagu, anhte hte rau sha Karai Kasang a mauhpa chyeju hpe jawm shakawn shagrau nawku daw jau ga ngu na mung saw lajin mayu hku re. Rai yang, dai ni anhte asak hkrung ai mungga jawm hkam la na matu re. Ga baw hpe e anhte yu ga nga yang, ga kaja hta gat ai nli, seed on the good ground, ndai hpe e Karai Kasang a mungga hku rai na anhte jawm hkam la na hku re. Mungkan shinggyim masha yawng hte gaw nli gat dat ai shaloi, law law shu la lu na hpe ra sharawng ai. Htam mi gat dat yang, htam lahkawng lu la hpe sha n myit dik ai. Htam mi gat dat ai shaloi, htam 30 lu yang, tsawmra mi aw nga myit dik ai ne. Htam mi gat dat ai shaloi e, htam 60 lu yang gaw, grau na, htam 30 lu hta grau aw nga, awng dang lam de gaw re. Htam mi sha gat dat ai shaloi, htam 100 lu ai nga sai hte gaw, ngut sai, myit dik ai ngu gaw, tsun hpang nga sai. Karai Kasang gaw anhte hpe chyeju jaw ai Karai Kasang re. Karai Kasang a mungga hpe anhte kamsham ai shaloi, Karai Kasang jaw ai chyeju gaw, ngai Jinghpaw ga hku atsawm gaw n chye ai, rai timung, Myen hku gaw apau lekhana, dai sha n re. Karai Kasang jaw ai gaw plus i, dai sha n re. Gara hku rai sa, Karai Kasang gaw amyau lekhana jaw ai. Dai hpe multiple nga tsun ai. Mana maka law htam shangun mayu ai. Dai majaw Karai Kasang ram chyeju jaw lu ai gaw mungkan ntsa gaw kadai n nga, kadai mung n lu jaw ai. Dai majaw anhte kamsham ai Karai Kasang gaw hkrung nga ai Karai Kasang re, wenyi Karai Kasang re, dai rai nna shaga yang htan ai Karai Kasang re, akawk yang chyinghka e, galoi rai timung, shi chyinghka akawk nna, shi shang shanu nna, chyeju shabyin mayu ai Karai Kasang re. Dai majaw, shi lawm yang, kaga hpa n ra sai, dai hku rai nga. Dai majaw, anhte tsang ra gaw, shi n lawm na hpe sha tsang ra. Dai ni anhte ra sharawng awng ai gaw, Karai Kasang lawm nna anhte hpe chyeju jaw mayu Karai Kasang a lam, shi gara hku chyeju jaw ai ngu hpe, anhte jawm yu ga. Yawng hte gaw, multiply byin ai i, multiple nga i, multiply byin ai, amyau lekhana sawng ai. Ndai chyeju lu la mayu ni yawng hte gaw, asak hkrung ai Karai Kasang a mungdan a lam hpe anhte chye hkam la ra ai, chye na la ra ai. Ndai lam hpe n chye na jang, mungga kaw e, anhte gade ram asak kaba hkra rai na, Karai Kasang a nawku hpung kaw ngu na sa timung, n chye na sha rai na, nga taw nga rai yang gaw, dai mi tsun ai, htam 30 mung n lu la ai, htam 60 mung n lu la, htam 100 mung n lu la, matsan mayan dai hku rai nna, nga ni mung anhte mai tai ai. Dai re majaw gaw, dai ni anhte asak hkrung ai mungga kaw na, jawm hkam la na matu gaw, htam 100 lu la ai chyeju, Karai Kasang shi jaw nga ai. Dai majaw, ndai lam hpe anhte mungga kaw na jawm hkam la ga. Madu Yesu Hkristu gaw, hpa majaw ndai lam hpe tsun a ta nga shaloi, ndai 2 Korinhtu daw kaba 4 kaji 4 kaw yu yang, mungkan ga na nat hpara gaw wenyi myi pat da ya ai da. Anhte shinggyim masha yawng hte a myi hpe she wenyi myi pat tawn da ai. Dai majaw, Karai Kasang a mungga du wa sai nga jang, n chye na, na na hku rai na e, wenyi myi pat tawn da ya, wenyi na pat tawn da ya, shaloi gaw Karai Kasang tsun mayu hpe n chye na, Karai Kasang hpa baw tsun a ta ngu hpe e n chye na ai sha rai na, ntsa lam sha rai na i, nhtang hku sha chye na mat rai, lagu byin ai lam nga ai hpe e, chyum mungga kaw mu lu ai. Dai majaw, shakawn kungdawn sara wa gaw grau tsun a ta nga yang, Karai Kasang a lam hpe, Karai Kasang a mauhpa lam hpe chye na, chye mu la u ga, nye a myi hpe jahpaw ya rit law, nga na hpyi shawn ai gaw dai rai nga. Dai gaw wenyi myi mu na matu hpyi shawn ai re. Dai majaw wenyi, ndai Mahte laika daw kaba 13 kaji 16 e, wenyi myi mu ai, wenyi na na ai ni gaw a lu ma ai da. Dai majaw, dai ni anhte gaw a lu ai masha ni tai mayu jang, wenyi myi mu ra ai, wenyi na na ra ai. Wenyi myi n mu ai, wenyi na n na jang gaw, a lu ai n re sha rai na, dingnye lu ai ni mai byin ai le, hte maga mi da i, dai hku rai mat ai. Dai majaw, anhte dingnye kadai n ra ai. Dai majaw, a lu ai ni she tai mayu gaw, chyeju lu la ai ni byin tai u ga, ndai lam hpe anhte, ndai wenyi myi mu ai, wenyi na na ai lam byin tai na matu, anhte Karai Kasang kaw e anhte akyu hpyi ra ai, ndai kaw anhte jawm hkam la ga. Rai jang, dai ni anhte jawm hkam la na mungga ga baw hpe e yu dat ai shaloi e, ga kaja hta gat ai nli ngu re. Ya ndai Chyum laika kaw yu dat ai shaloi, ya ndai Mahte daw kaba 13 kaji 18 kaw na 23 kaw gaw, Madu Yesu Hkristu kabu gara shiga hkaw tsun ai hpe n chye na ai majaw, shi sape ni pai san ai shaloi pai htai ya ai mahtai re. Dai majaw ndai mahtai jaw dan da. Ndai mahtai hpe, mahtai n chye na gaw gara hku rai ma ta nga shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw nta langai mi kaw na shi pru mat wa ai. Pru nna she nawng makau de shi sa dung taw nga ai. Shaloi she nawng makau kaw ngu gaw, Genesaret nawng mung rai na, i, Galile nawng mung rai na, nawng makau kaw sa dung taw nga re shaloi she, hpa baw mu ta nga yang, shi sape ni hte htaw shawa masha ni yawng hte gaw dai makau de i, sit sa wa ma ai da. Shaloi shi sape ni hpe, ndai Yesu Hkristu gaw nawng makau kaw dung ai shaloi she, hpa baw da, hkali ntsa kaw pai dung na, hkali hpe ka-ang de lami sit dat u, ngu na, hkali hpe e ka-ang de sit shangun rai na, shi kaw hkan nang ai shawa masha ni gaw hka makau kaw e tum mana maka i, hka makau kaw e garet na e, bum ting i, dai hku rai la dung taw hku rai nga. Shaloi Yesu Hkristu mungga tsun ai da. Hpa baw mungga lam tsun ai ta nga shaloi ndai gaw, masha wunawng wuwa shi hpang de zuphpawng sa wa ma ai majaw, li langai mi hta shi shang dung nga ai rai nna, shawa masha ni mahkra gaw hkin-gau hta e tsap nga ma ai. Shaloi lam law law wa ga shadawn hku hte shi shanhte hpe tsun mu ai gaw, nli gat ai wa gaw nli gat nna pru sa wa ai. Gat dat wu yang, nkau mi gaw lam makau e hkrat nna, u ni dai hpe hta sha kau mu ai. Ndai lam kaw shi, hka nawng kaw na, ndai nawng ka-ang, nawng kaw na she hkali ntsa kaw na shi shaga ai. Dai ni anhte, ndai shinggan kaw rai yang gaw, ndai loudspeaker lang ai, ndai loudspeaker lang na anhte shaga yawng na ai. Rai timung, dai aten ladaw hta e loudspeaker ngu ai n nga ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu gaw shi chye ai. Shi na loudspeaker gaw nsen hpe e woi dun sa wa gaw kadai re ta nga, hka re. Dai majaw gaw, hka ka-ang de sit rai na e shi shaga jang, hka hka kaw na e, hka e, nsen hpe na shangun ai gaw, hka gingaw kaw tsap taw nga ai shawa masha yawng hte mun hku gade ting na ai, ndai lam re. Hpa majaw shi ka-ang de sit shangun a ta nga shaloi, grau na hkra, grau sam hkra rai na i, dai ni anhte ndai loudspeaker i, ndai PA system lang ai hte maren, dai hku lang ai re hpe chye lu ai. Kai, dai shaloi Yesu gaw loi loi sha tsun ai. Hpa baw tsun a ta nga shaloi, nli gat ai wa hte tsun ai. Nli gat ai wa gaw pru sa na nli hpe gat dat ai da. Nkau mi gaw lam ntsa kaw hkrat ai. Lam ntsa kaw hkrat ai hpe gaw, gara hku rai sa ta nga shaloi, u ni sa nna, dai hpe hta sha kau ai, n tu wa ai. Lahkawng, nkau mi gaw, lungrawk ntsa kaw wa hkrat ai. Lungrawk kaw gaw ga kachyi chyi sha rai gaw, hpa ahpa sha rai ga ni nga. Rai timung, dai kaw e wa hkrat ai shaloi gaw, lamu marang htu ai shaloi, tu gaw tu wa sai. Rai timung, ru hkrawn na matu ga de e ru n lu hkrawn ai re majaw, jan pai kahtet wa ai shaloi, dai gaw hkraw nna krawp mat wa ai. Dai tsun ai. Masum, nkau mi gaw gara kaw pai hkrat a ta nga shaloi she, ju sumwum kaw e hkrat nga ai. Ju sumwum kaw hkrat ai shaloi gaw, tu gaw tu wa sai. Rai timung, dai tu ai gaw, mye awza ni e ga sau ni mahkra gaw, ju ni e yawng chyup sha kau nna, ahpa sha rai na i, hpa baw byin wa a ta nga shaloi she, dingding pyi n lu lung ai i, ru zawn zawn sha rai mat wa, yawng chyup sha kau nna, hpa si mung n lu si ai. Mali, langai mi gaw, kaja ai ga sau kaw hkrat ai da. Dai gaw, tu kaba wa nna, ga sau mung kaja re majaw, mana maka tu kaba wa nna, mana maka hkram wa nna, jahtum ai gaw asi law law si ai. Dai asi gaw gade re ta nga shaloi, htam 30, nkau mi gaw htam 60, nkau mi gaw htam 100 si wa ai, ngu tsun ai. Madu Yesu ndai hku tara hkaw shaloi, sumsing lamu mungdan a lam ndai hku tara hkaw shaloi, shi sape ni pyi n chye na, n mau e. Htawt shawa masha ni gade chye na na gaw, myit yu yang chye sai le. Nkau mi chye na na, nkau mi n chye na na, ndai hku re. Dai ni anhte Karai Kasang a mungga hpe anhte laban bat shagu, anhte jawm hkaja ai, nawku jawng de sa ai. Rai timung, gade ram sa ta nga yang, asak kaji kaw na, Sunday school kaw na sa nna e, u-gut gu hkra i, ya dai ni nang kaw nga gaw, anhte grai law rai yang, asak 60 ning jan ram sha rai na re, anhte nga ai. Rai timung, n chye na ai mung nga na, chye na mung nga na, ya hpa majaw rai ta nga yang, yawng hte gaw mungga chye na ngu hpe ndai kaw n tsun ai. Dai majaw, ahkyak dik htum gaw, htam 100, htam 60, htam 30 hku rai nna e, multiply ngu i, law htam jat wa na matu gaw Karai Kasang shi chyu sha galaw ai, dai majaw shi galaw ai bungli hpe anhte gaw ja la na matu, aga kaja tai na matu mahtang ahkyak ai, ngu. Ga kaja n re kaw wa ang ai shaloi gaw, nli gaw kaja hkrat sai, nli gaw nli kaja rai ra ai. Nli kaja sai rai tim pyi gaw, hpa baw rai sa ta nga shaloi, ga kaja kaw n hkrat jang gaw, tu kaba wa na lam n nga ai, asi si na lam n nga rai jang gaw, tinang myit mada gaw htam 100 myit timung, pyi n tu kaba wa ai, ga e hta sha kau i, hta sha kau ngu lam hpe e, tsun kau, u ni hta sha kau ngu lachyum gaw, Satan e sa hta sha kau ra nga. Dai majaw anhte ndai lam hpe e, nang kaw e asak hkrung ai mungga hkam la na matu, hpung wa akyu hpyi shaloi galoi rai timung, gumlau nat gaw sa nna asak hkrung ai mungga hpe n sa hta kabai kau lu u ga, Karai Kasang wa makawp maga ya rit ngu na kyu hpyi gaw ndai. Na la sai, rai timung dai hpe hta kabai kau. Dai ni anhte na asak hkrung lam kaw e yu dat ai shaloi mungga ndai hku rai nna, prat tu madat timung ga sau n re kaw hkrai sa ja rai jang gaw, n tu kaba wa sha rai nna e, amyat n lu ai sha, matsan mayan rai nna, asak hkrung ai, anhte ni tai taw nga ai kun, ndai hpe anhte myit yu ga. Dai rai majaw, sa sai re majaw gaw, aten shama kau lam n rai u ga. Ngai nawku jawng sa sai majaw ngu nna e, wut chye tan chye hte rai nna e, ngut ai baw n re. Na la ai hte maren, nawku jawng de sa ngu gaw, mungga madat ra. Mungga gaw yawng hte na la sai, na la sai timung, dai mungga hpe naw hta la ra ai. Na gaw yawng na le i, rai timung, dai hpe n hta la yang gaw, n lu gaw. Ya hpa baw hte bung a tang ai shaloi, chyu shin sa ni yawng hte sa ai. Sara wa atsawm sha shin ya sai. Rai timung, na gaw yawng na sai. Rai timung, madat hkam la ai, matsing la ai ra nga gaw. Dai majaw, dai ni anhte mungga mung na la sai, mungga sa madat ni yawng hte na la. Rai timung, dai hpe e madat nna she matsing la na ahkyak ai. Matsing la ngu gaw, hta la nna matsing la, matsing la ngut ai hpe tatut hkrang shapraw ai hkan sa shadik shatup ai shaloi she, myit tsun ai, htam 100, htam 60, htam 30 re chyeju i lu la shangun mayu ai lam byin tai wa re ngu hpe mu lu ai. Dai ni ndai lam hpe e Karai Kasang jaw ai chyeju gaw, mau nan re re, ndai kaw yu yang, Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe jaw dat ai shaloi, multiply byin shangun na matu tsun ai. Ningpawt Ninghpang laika daw ba 1 kaji 28 kaw yu ai shaloi, Karai Kasang gaw shinggyim lasha hte numsha hpe hpan ngut ai hpang e she, nan lahkawng, shan lahkawng hpe shaman dat ai da. Shaman dat ai shaloi gaw, nan lahkawng kashu kasha shaprat mu, mungkan ga hpe jahpring mu da. Lahkawng hpe sha naw hpan dat ai kaw na, mungkan ting hpe jahpring na matu tsun ai ngu gaw multiply n rai yin ai. Ndai gaw hpa baw rai ta? Amyau lakhana sawng ai i, Jinghpaw hku gaw law htam ai ngu le i, sha mi rai kun, ngai ndai jawng sarama rai nga ai sarama Jabawk hpe san yu yang, shi Jinghpaw ga hpe n chye da e dai. Apawng, anuk, atsa, amyau i, ndai hku nga ai le, ndai hpe Jinghpaw hku gara hku tsun ai rai, amyau hpe gara hku, apawng hpe gara hku nga ai, shi n chye da. Dai majaw, Jinghpaw num pyi n chye sai kaw na gaw, maru la gaw n mai chye masai. Dai majaw, mara dat ya na hpe hpyi nem ai. Dai majaw, Myen ga hpe karum hpyi la ga le i, English hte Myen ga. Dai majaw, Karai Kasang gaw multiply byin shangun mayu ai. Amyau lakhana. Marai lahkawng hpe sha hpan dat nna mungkan ga hpe jahpring mu, ngu gaw, pawng ai ngu yang gaw, lahkawng rai yang, langai pawng dat jang, gade rai na rai? Masum. Masum hte yang mai pawng ngut na i? N ngut ai. Dai majaw she multiply ngu law htam shangun mayu. Dai majaw Karai Kasang gaw law htam shangun ai, multiply byin shangun ai, chyeju jaw ai Karai Kasang re majaw, anhte kamsham ai Karai Kasang hpe kam ai ni gaw, plus sha n re, apawng lakhana sha n re. Gara hku rai ra na rai? Amyau lakhana sawng ai, htam gade, htam 100 hku, 1000 hku gade rai na rai? Myit yu le, marai lahkawng sha hpan tawn da kaw na, mungkan ga hpe jahpring mu, nga dat ai shaloi, i law jat wa rai? Gade pyi jat wa i, ndai chyeju re. Mau nan re n rai i? Dai majaw, anhte kamsham ai Karai Kasang hpe kamsham ai ni yawng hte gaw, chyeju hte hpring tsup na mai kaja lam hta sut sut rai nna e, multiply byin ai baw, law htam mayat maya jat wa chyeju hpring tsup ai lam pre, awng padang ai ngu gaw, law htam jat wa hpe awng padang lam ngu re. Dai majaw, nli sa gat ai, rai timung, n lu shu la ai nga yang gaw, minus rai nga gaw, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw minus n byin shangun mayu ai. Karai Kasang gaw anhte hpe plus sha n ga, hpa baw da, multiply i byin shangun ai Karai Kasang she re, ndai hpe anhte jawm n-gun la ga. Yu, matut na bai yu ga. Ningpawt Ninghpang laika daw ba 12 kaw na, Abraham hpe lata la shaloi mung, gara hku tsun a ta? Abraham hpe shi lata la, Sara hte rai nga ni, shan lahkawng sha rai u ga. Rai timung, nang hpe amyu kaba shatai na ta? Lamu na hpa baw da, shagan ni hpe mada yaw, na amyu hpe shagan ni law htam hte maren, shalaw jahtam na. Htaw pa de na zaibru jang kaw yu yu. zaibru gade law rai. Zaibru hpe e hti n dang ai hte maren, na amyu hpe ndai zawn rai na, shalaw jahtam na nga. Shalaw jahtam na nga, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw, Abraham kamsham ai Karai Kasang, Abraham hpe ga shaga Karai Kasang re. Dai re majaw gaw, anhte Karai Kasang hpe kamsham ai majaw yawm mat ai ngu kachyi n mai byin ai. Lani de lani mai kaja lam hta sut, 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 sut rai na rawt jat shangun mayu ai Karai Kasang re. Dai majaw Karai Kasang a chyeju ndai lam hpring tsup na matu gaw, Karai Kasang a mungga kaw anhte tsap ra ai. Karai Kasang gaw anhte a myit masin kata kaw e shi a mungga hkrat nna tu kaba wa shangun mayu ai. Anhte a ga, anhte a myit masin gaw hpa baw hte bung a ta nga shaloi, ga kaja, dai ni na ga baw kaw e, good ground ngu na ka da nai, good ground nga hte e hpa baw rai ta, seed on the good ground ngu tsun ai gaw, seed ngu gaw, nli tum ra ai, dai na good ground ngu ai ndai ga kaja ra, nli tum hte ga kaja. Dai majaw Karai Kasang kaw na sa wa ai mungga gaw, ndai chyum mungga kaw na sa wa mungga gaw, mungga kaja rai sai. Ndai gaw nli kaja htum rai sai. Rai timung, ndai nli kaja du yu wa ai shaloi, gara kaw hkrat tu kaba wa ra ta nga shaloi, anhte a ndai ga kaja kaw, myit masin ga kaja kaw hkrat tu ra ai. Dai kaw hkrat jang she, manu dan ai lam byin na re. Dai majaw ngai ndai lam hpe grau chye na na matu, Myen mungga de e, Sarama Jabawk sun grai galaw mayu na, sun wa galaw rai gaw, sun ni hpe e, hpun ni e hkai tawn da sai. Hkai tawn da rai gaw, kaba wa na hpe myit nna hkai tawn da ra nga. Rai jang, shi gaw hkai tawn da na maning gaw, Japan de TKBC hte kanawn mazum mayu da, shi madu wa hte kanawn mazum mu she n lawm li na i. Shaloi gaw, du sa wa sa. Htaw kaw e, gara hku rai sa ta nga shaloi, hkai tawn da ai nli bawng ni gaw, tu gaw tu sa. Rai jang she, tsin du ni dan ra ten i, tsin magang ra ten n galaw kau ya, rai shaloi gaw, hpang shaning pai wa yu yang, ahpun n mu nga, hka myit htum, gara hku rai sa ta, hkun hkraw kaw e, ahpun u, htaw, tsing kata kaw e, tsam mare, tsing gaw htaw ram ram tsaw mat, ahpun gaw kata, na ram ram sha le, ga gaw, kanoi noi pyi ga de kanoi noi pai shang mat wa ra nga taw nga. Ngai ndai lam hpe atsawm sha chye na, aw, hpa majaw rai mat a ta nga shaloi, tsing ni e yawng chyup sha kau ai majaw, hpa baw rai ta nga, ndai hpun gara hkum n mai tu kaba wa. Dai ni Karai Kasang mung, anhte hpe e asak hkrung ai mungga nli tum anhte hpe gat taw na re. Anhte myit masin kaw gat taw na re. Shaloi gat dat ai shaloi, anhte a myit masin gaw, nkau mi na myit masin gaw, hpa baw rai na ta aw? Lam makau na myit masin hte bung na. Shaloi gaw hpa pyi n lu rai shi yang she, kalang ta hpa baw da aw, gumlau nat e sa hta sha mat sai, n nga masai. Hpa mungga langai mi mung n hkrat tu pyi n lu tu ai, dai hte bung ai. Rai nang, nkau mi gaw, hpa baw rai sa ta nga shaloi she, lungdrawk kaw hkrat ai nga, hkrat gaw hkrat na, ngai grai myit malai lu sai law, Karai Kasang e chyeju ba sai, ngai grai shakut na re, nga na myit grai malai lu na she, ya hkring gaw, pai malap kau sai. Gade lang myit malai nga, hpa myit malai zawn mung n rai, mi na hta pyi grau sawng ai zawn chyarai mat e, ndai zawn re byin ai e. Dai gaw hpa baw rai sa ta nga shaloi she, mi tu sai nga gaw ru mahtang n jung ai, ga kaja kaw ru n jung ai masha, ndai ga nau hpa majaw e, lungrawk kaw gaw ru n mai jung sai re majaw gaw, jan ja shaloi hkraw kraw bat ai, dai hte bung ai. Dai hpang e gaw, yung nkau mi gaw, malawng maga gaw, masum kaw gaw, tsing kata kaw e gat dat ai nli da, tu mung tu sai, myi utsa mung kaja ngu saga le i. Rai timung, hpa baw rai sa ta nga, makau grup yin kaw na, sut lu nga mai lam, mungkan ga na lam, Mahkra dai de hkrai baw bang rai na, dai hkrai jawm jahta, jawm jahta Karai Kasang a mungga tsun ai lam hpe gaw, hpa n lu tsun, Karai Kasang a mungga gaw hkrak ai ngu hpe chye. Rai timung, mungkan ga kaw na makau grup byin e jawm adawt jang, gara hku byin a ta nga shaloi, ndai hpun gaw n mai tu mat sa gaw, myi awza mung yawng chup sha kau, rai nna, ga de pyi mi pyaw tu sai wa gara de ta, ga de pyi grau shang tu shang mat wa zawn, dai hku byin ai. Ndai lam anhte na asak hkrung lam kaw byin taw nga kun? Dai ni anhte myit yu saga. Dai majaw, lai wa sai, ndai shata sha rai lai i, 15 kaw na gade ta? Lai wa sai shata rai sai, dai ni ngai re majaw e, 18 du hkra, anhte asak hkrung ai mungga ndai kaw a hpring, nawku jawng hpring hkra rai na, jawm hkaja sai. Mungga kaja nli tum sa gat ya ai. Gade ram tu kaba wa na ngu gaw, ja la ai anhte a ga sau i, myit masin ga sau rawng ai hte ja la ai kaw hkan na re. Teng sha rai na, anhte ndai mungga hpe e atsawm sha rai na e hkap la nna, ga sau kaja ai kaw e tu shangun nna, asi si wa rai yang, yawm dik gaw htam 30 jat wa na re, anhte nawku hpung gaw. Dai hpang e, lami grau law jang gaw gade rai, htam 60 jat wa na re. Grau law 100% nan rai yang gaw gade tau, 100, htam 100 jat wa na re. Lai wa sai ten hta makam masham kachyi sha lu timung, ya jat wa nga yang gaw, i law wa na re, law wa na re, ndai hpe tsun nga ai. Mi makam masham ga shadawn tsun ga gaw, dang mi ram lu ai rai yang, ya gaw, htam 30 nga dang 30 ram du wa na. Nai, dai kaw na, gade rai na, 60, 100, dai hku law htam wa ai baw rai na re, dai gaw ja la ai, tinang a myit masin, ga sau rawng ai myit masin byin na matu, ndai good ground byin na matu gaw, ahkyak dik htum re. Anhte nawku jawng de e man man lu sa ai hte sha mung n ngut na re. Nawku jawng kaw e anhte daw jau lu ai sha mung n ngut na re. Hpa baw rai ta? Mungga hpe e madat na, madat nna hta la na, hta la ngut ai hpang hpa baw rai na ta aw? Hkan sa shadik shatup ai hte, chyeju hte hpring tsup ai hku rai nna e, rawt jat galu kaba wa ai hpe, Madu Yesu Hkristu gaw ra sharawng nga ai. Dai majaw anhte shani shagu asak hkrung ai mungga mung anhte jawm hkam la nga ai. Chyum laika kaw na anhte jawm hti ai. Rai timung, gade hti timung, lama ga sau kaja ai myit masin n rai taw yang gaw, gade hti timung n tu wa ai, n rai i? Satan e bai hta kabai kau, rai na i, dora lungrawk e rim jaw, jan ja shaloi yawng bai krawp si mat wa, e de gu byin ai. Rai na, tu sai nga tip pyi gaw, hpa baw rai ta? Tsingdu tsingmam kata kaw hkrai nga taw nga jang, ndai tsing ni hpe tu kaba wa na matu, ndai anhte ga sau kaja kaw gat ai nli kaba wa na matu gaw, makau grup yin na hpa baw ta, tsing ni mahkra hpe e paw kau nna she, dai hku rai nna e, hka ni atsawm sha chyaw ya re shaloi gaw hpa baw rai na ta nga, tinang ra sharawng awng de kaba wa na asi law law si wa ai, chyeju hte hpring tsup ai asak hkrung lam byin tai na re. Dai majaw, anhte hpe ra sharawng ai, anhte hpe hpan da Karai Kasang gaw, anhte hpe multiply byin na matu ra sharawng ai Karai Kasang re. Plus hte sha n ngut ai, multiply byin shangun mayu ai, ndai Karai Kasang re. Dai majaw, dai Karai Kasang a sharawng awng ai lam kaw, anhte chye hkawm chye sa lu na matu, Karai Kasang a mungga hpe ga kaja hta gat ai nli hpe ga kaja kaw atsawm sha hkam la nna, tu kaba let asi law law si wa u ga, ngang gring ai asi htam byin tai lu na matu, anhte madat mara hte hkan sa lu na matu, ahkyak nga ai. Mungga madat ni yawng nga ntsa hta Karai Kasang a chyeju hte hpring tsup nga mu ga law. Ga kaja hta gat ai nli, seed on the good ground nga ai mungga hpe e tsun mat wa ya ai. Anhte hpung up sara hpe grai chyeju dum sai hku re.